Hi everyone, my name is Lerato Nocanda, working from Masimanyane Women's Rights International, part of Ubumingomso, partner of Ubumingomso, the GBV intervention. So I'm going to be the agony aunt for the month. Thank you. So our first question is, what is women's agency? When we talk about women's agency, we are talking about the ability for women to be able to take a stand, to be able to voice out, to be able to say no, to take a stand, to be able to voice out, to be able to challenge their rights. Why is women empowerment important for development? As we know that ama women in these days, in our days, are very suppressed. Nangona kuthiwa it's 50-50, it's equality, but still, young women okanye ama women are still aba exercise ama rights wabo okanye abazifumani ngendlela babazifumana ngayo ezi zinto. So umzekelo, when we come to communities like deep rural areas, women phayana abakwazi uthetha, abakwazi even emeetingini, you can't as a woman ba uphakame uthethe into, even nasemifihlweni kwizinto zasemakhayeni, umuntu ongumama akakwazi ukuthinthini, umuntu ongufana ba yenziwa ngumuntu ongutata loo nto. So ibalulekile women empowerment that nawe as a human being ungumuntu une right, uyafana nalaa muntu ungutata, fana ba nawe unento oyithethayo, and into oyithethayo mayingabi incinci, mayingayeki. Because emakhaya izigqibo ezithathwa ngumuntu, phofu akho umuntu ongumama onothatha isigqibo okanye umntana oyintombazana. So that is why kwii-communities zethu, when we look kwi-deep rural areas, njengoba besenditshilo ndisebenza kwii-communities, xa sifika phayana it's like abantu okanye abantu bangoomama okanye amantombazana, they sebeyinormalizile indaba ye-gender-based violence, because bacinga uba yinto ofana uba yenzeka ngolo hlobo ngendlela izinto ezininzi ezicontribute, because yi-culture ngapha, yi-religion, yi-community, yicawa, zintoni, zonke ezi zinto zifika zibethelele and zithetha into eyi-one. So i-women empowerment is very ibalulekile kakhulu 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 ukuze abantu basisuse laa mindset, laa ndlela bacinga ngayo. Abanye abantwana once had a training, andiyazi uba bakuphi na, and this young woman told me that if yena uboyfriend yakhe akambethi, it doesn't, which means akamthandi, and ibethelekile le nto apha kuye. And she even said that if akambethi yena uyamprovoka, she even mbethe yena qala because ufuna laa mpama lokwaqhwatywa yena, imvisa kamandi loo nto. So zizinto ke ngoku ezo abantwana baye bazithatha kwii-communities zethu okanye kwiindawo esihlala kuzo, uba bazinormalize that if umntu ongutata akakubethi, which means akakuthandi, if uboyfriend akakakukhweleteli, which means akakuthandi. So sifuna ukususa ezi zinto. That is why ke ngoku sifuna ukwazi uba abantu bakwazi uzimela, bakwazi ukuthi no. Abanye abantwana kwamanye amakhaya abo batshatiswa, umntu engamthandi umntu, umntu ahambe kuthiwa kukuthwala, umntu ahambe uyokuthwala, uthi ukhula nje so uyazi uba umyeni wakho nankuya, naye laa mntana unamalungelo, funeka azazi uba ufanele uba uthi no, andikwazi because lo mntu andimthandi. It's not about i-culture, but i-culture isuppressa ntoni? Amalungelo akhe. So funeke, that is why i-empowerment ibalulekile kanjena, bakwazi uzazi ezinto uba awunyanzelekanga uba utshate nalaa tata umdala, awunyanzelekanga utshate nalaa bhuti, awunyanzelekanga wendele phaya because awumthandi. Funeke une-choice nawo, funeke uyenzile apha, funeke uyazi uba une-rights. Question number 3 yethu is, how is Bumingomso empowering women? Esiba and benditshilo that thina as Masimanyane, we are a human rights organization that focuses on amalungelo abantu abangoomama kunye nabantwana abangamantombazana. So thina as Ubumingomso Masimanyane, mandithi GBV intervention, we go to communities as Masimanyane, sibe ne-trainings phayana, empowering ama young women okanye nama women on gender-based violence. So as uMasimanyane, we go to communities, siba train ke ngoku on gender-based violence, and also sinazo nee-workshops, dialogue, parent-child dialogues, apho sidibanisa khona abantu abangoomama nabantwana babo, because sinale nto yoba Yokuba abantu abangoomama baba-understand abantwana babo, okanye abantwana bayoyika abantu abangoomama. So that is why akho relationship between umzali nomntana. That is why mhlawumbi abanye abantwana bahambe beyopractice ezinye izinto ngaphandle, because bazifunda phaa ngaphandle. Indaba ye-menstruation, umntana woyike just because emenstruate, akayazi uba yintoni lena, umntana aphele esoyika. Abanye abantwana baphele beyopractice i-sex ngaphandle, benga educatewanga ngendaba ye-sex. Umntana ayive ngaphandle, ahamba ayoyilaa nto. So sicreate laa bond, sibuyisa la mother to child relationship, umntwana akwazi uthetha nomamakhe, nomamakhe akwazi uthetha nomntana, because amaxesha amaninzi abantwana bayafihla. Umzekelo, I think few years back sasinecase yokuba indlela abazali, andiyazi uba umzali engabi na-relationship nomntana up to the point that umzali anganothisi naxa kukho into erongo emntaneni. Sasinecase apha, umntana wayecaba wayereyitshwa ngumalume wakhe, but umama zange anothise. Umalume wayemane esiza nee-plastics apha endlini, ebribe umama usister wakhe azofumana umntana, but usister lona wayengayazi yena uba ikho into enjani. So umntana lona una-3 years, wayena-3 that time, wayengakwazi uthetha, but ngoku umalume wayeqala ufika, umntana wayemvuyela umalume, mane emvuyela umalume. But as time ihamba ixesha, xa ngumalume ke useqalile umhlukumeza umntana sexually, umntana wayesoyika umalume. So umalume into ayenze, nomane esiza neeplastiki, athi inamtshana i-200, umntana uyamoyika. And then the same mother, umama umntana, uba uyanyandelela umntana uba hamba mani, iya kumalume kwathini, akanothisi uba kukhona ngokutshintsho, khangaqaphela uba ikhona ngokutshintsho, kutheni ezoektha ngolu hlobo, ngokuqala ebe-ektha ngolunye uhlobo na. So sifuna laa nto umzali ayazi uba umntanam ikhona into enjeni, ikhona into erongo xa enjena, because ngoku kukho nebullism. Sifuna banothise nezo nto ezi, uba umntana uya izinto ezininzi, umntana abhulishwe esikolweni, ahambe ayozixhoma. Sifuna abazali babe nelaa relationship, umntana angoyiki uthetha kumama wakhe, umama angonqeni uthetha nomntanakhe, umntana abe free nomama abe free. So sinezo zinto. Sinayo ke ne-counselling apha kwii-offices zethu zilapha around East London, eMdantsane. Sinayo ne-TCC, which is iThuthuzela Care Centre, which is in King Williamstown, and also Cecilia Makiwane Hospital, apho abantu abathe bahlukumezeka sexually banceda, bafumana unceda khona. It's not yi-one stop, kukho inesi, kukho yonke into ofana uba uyayifumana, nothi usuke kuthiwa ngovula ikheyisi, iye epolice station, iya kwi-social worker, iya ephakathi, iyotshitshiliza ezitulweni. Indawo eyi-one stop zonke, nesi, gqirha, social worker, counsellor, yonke laa nto iphaa, polisa, yonke aba bantu baphayana ubafumana phaa, awuzube uhambahamba. And then sibe nayo nelaa ntuka neshelter. Ishelter yethu ijongene nabantu abathe bazibona ubomi babo besebungciphekweni. Mhlawumbi ndiyenza umzekelo uba uya-abhuzwa yi-boyfriend yakho okanye uya-abhuzwa ngumyeni wakho, and le meko ukuyo iyathreatenisha, mhlawumbi angakubulala nokubulala. Thina sinayo ishelter apho sikuthathe, singakuthatha sikufake, sikubeke khona, but ke inemiqathango, kufuneka uthi go through iinto ezithile before ube kanti uyathathwa. Asiye sitsho uba indawo namo ishelter yi-safe space, so uye wena ufowunele thina okanye uwhatsappele thina, then thina sifollow up ke ngoku kuloo nto, sikuthathe sikuse mhlawumbi eshelter ngolo hlobo. And then phaa eshelter awuthathwa nje kuthiwa uyohlala phaa, uyorelaxa, uyothinthini. There are ezi trainings, uya-educatwa phayona njena bhethe ukwazi uphinde uqokelele isidima sakho mos. Xa uthe wahlukumezeka, there's always abantu abathethayo kwicommunity, uzoyika abantu, uzothinthini, abantu bazothini, wathini. Siye phaya siphinde sikuqokelele thina, sikunike i-counselling, sikuphinde sibuilde i-self esteem yakho uba mayiphakame, ube right, phinde ube ngomnye umntu, ube ngumntu omtsha, sikunike ezo nto ke phayana. So yeah, i-shelter yethu. And then sinayo nezinto mos siqala ngokuya zakukho into ezithe sizibiza sithi zi-support group, but people were running away from eza groups because they are babaleka istigma, because we always believe that. Umntu kwi-support group, it's either u-HIV positive okanye kuloo nto, but i-support group bijongela like inento nje enefani. But we decided to change the name, sithi ke thina ke yi-women's club, whereby ama-women adibana khona with different challenges, different ngxaki zabo, bahlale phantsi and advise each other okanye bancokole, bakhulisane, and not only ukuncokola but baze neendlela zokuba mabaphile. Le nto bendiyithethile kuqala uba apha kule women's club kukho kwazi uthunga, kukho kwazi uthini, they can do something out of laa nto. And sinazo zininzi ii-clubs zethu, and ezinye besandorejistarisha ngokuba nezinto abazenzayo, ii-NPOs, bayasebenza, kuyathungwa, kwenziwa iintsimbi, kwathini, kuyalinywa igadi so that bazoba nento yokutya apha endlini. So i-women's club ya bayazithetha iingxaki, and then we go, siyaya phayana kuyojonga uba benza kanjani na, bayaqhubekeka na, siyabamonitharisha each and every time. But ngamanye amaxesha sikhe sibayeke bathi bahlalele bodwa, bazenzele iinto zabo, and then apho baxenga khona, that is whereby thina siphinde singenelele kwakubo siyobancedisa benze ezo nto zinjalo. What are the barriers, the current barriers in upholding women's rights? Eyona nto iseyi-barrier kwangoku is besenditshilo kuqala that ama-women cannot exercise ii-rights zabo okanye ba-challenge ii-rights zabo as bakwi-stereotypes, ii-cultural ntos. Abantu abakwazi, abantu abangoomama abakwazi ukwanelisa okanye ukupractiza amalungelo wabo because kukho laa nto. Umzekelo, ndiqhela ukwenza umzekelo kwikhomi, ndithi yazi uba even nakwi-politics phayana, ewe, umama uzawuba khona, kuthiwa ungu-director, "Lerato, you are the director of this organization," mhlawumbi, okanye of this ntos. U-deputy director uzawuba ngumntu ongutata. But most of the time izinto ukuze ibe kanti iyaphumelela isuka ku-deputy director kuba yena engumntu ongutata. Wena mntu ongumama, you are there ngegama uba ungu-director and uvala nje esaa sikhala kuthiwa ngu-50-50. Ungasolo yonke indawo, yonke le organization igcwele amadoda, wena qha ukhona as a-director ngegama, but there's akho nto onoyitsho wena ezokugqitha u-deputy director. So zizinto eziyana ezizi-barriers nangoku kwiindawo zethu. Nasezicaweni kuthiwa umntu ongumama akakwazi uhlala kweli cala, ziindawo zootata ezi. Umntu ongumama akakwazi ukuma phambi kwabantu abangootata athethe, ashumayele. Zizinto ezinjalo. Even nakwii-communities, kwezinye ii-communities umntu ongumama can't say into emithingini. Zezinye ii-barriers ezo. What more needs to be done to amplify women's voices? I think to uba sivakala as women, I think we need is kukho laa gap between us and i-system yethu, justice system okanye nee-systems zethu, because thina as ama-women, yes, siyakhala, siyazama ukuma, siyazama ufuna uzibonakalisa, but asivakali. I think we need si-bridge laa gap by all means, laa gap between thina norhulumente wethu, because sometimes urhulumente wethu naye akenzi ngolu hlobo thina sibawela kwenzeke ngalo. Sibe nasi-bridge lakhe because there's a huge gap. Kukho izinto sizithethayo apha singama-women singavakali. Should all women be feminists? Hey, it's very challenging, this question, because I was discussing with my colleagues, "Guys, what do you think of this?" And ke ngoku i-challenging nje. It's yes, I think all wonke abantu abangoomama should be a feminist, but ke we cannot force them. As a women's right organization and siyazi amalungelo abantu, we cannot force abantu uba mabezi-feminist, but ibizosincedisa kakhulu kakhulu loo nto uba wonke umntu, all women should be feminist, because It could bizasibenefitha, bekuzoba wonke umuntu ebezawuphila nje kakuhle, bekungazubakho aba bantu besithetha ngabo in the communities that have normalized indaba ye-gender based violence, has normalized into yoba umntu akakwazi uthatha i-decision ngokokwakhe, funeka athethelwe ngomnye umntu. So if wonke umntu ebeyifeminist, bekuzoba, I think it would be better, bekuzoba ngconwana, wonke umntu besizoba kwipage eyi-one. But now ke asikwazi ukuba sifostele abantu because yonke le nto ixhomekeke emntwini and ke ngoku ngamalungelo abantu. Asinothi sithetha ngamalungelo siphinde sithi wonke umntu makenze. Mhlawumbi umntu yena doesn't believe uba makabe yifeminist, and nendlela esikhuliswe ngazo ekugqibeleni, because sikhuliswe ngendlela ezohlukeneyo ezithile, we have to uba masithi we have to be submissive, you have to ba ntontontoni. But thina ideally, I think it could be, bingaba into entle uba wonke ama-women abe zii-feminist, wonke umntu ebezobabenefitha, wonke umntu ebezawuphila kamandi, kungabikho mntu osilelayo. Siyazi uba we are sonke and we are fighting for into eyi-one. So I think mna yeah, it could be better if all women can be feminists. Thank you.